Hutabarat Lawyers. Ndang holan dana disumbang nasida, dohot do pemikiran di bidang hukum untuk menegakkan keadilan. Jadi mangido izin au, asa sada-sada hugoari Lawyer Hutabarat. Parjolo, i ma Amang P.O. Hutabarat, Asido Hutabarat, Samuel Hutabarat, Haris Hutabarat, Sadan Hutabarat, Yosep Hutabarat, Rihat Hutabarat, Yan Sangapan Hutabarat, T.H. Hutabarat sian Lampung, Ramos Hutabarat sian Jambi, Agustin Hutabarat, Christian Hutabarat, Loli Hutabarat, Veronica Hutabarat, Sarah Hutabarat, Ferdinandus Hutabarat, Niko Hutabarat, Chandra.